Karbi ningkan kimi arni pen pachetongdunsi Karbi Anglong Rong Asar Amei, Lumbajong Rong Asar Havar Amei atum pen pini Diphu Lumding Road kilometer 5 Theso ajor along Than Rongker karkli abirta nangle. Karbi Anglong Rong Asar Amei, Lumbajong Rong Asar Havar Amei ameiphu Harsing Ronghang lapen kongchunbang Sondro Tokbi atum pen japonsi Than Rongker arklipon. Karklipon amen lapen kurusar atum lake Hemphu Mukrang Rasinja, Rong Asar Jensing Tisso, Inglong Akesar Rong Asar Ramsing Enghi, Diphu Athan Rong Asar Hemari Terang, Inglong Ariso Rong Asar Mensing Timung, Longbanjar Ja Terang Lodepo, Theso ajor Rong Asar Longki Timung, Konavur Rong Asar Kiri Engleng, Than Amurti Rong Asar Longki Teron lapen Longle Ahi-i Rong Asar Bidya Sing Ingti atum pensi arklipon. Arnam arni aphan kardom kardi mesen lapen Lumbajong angkang laso aningkan mesen lapen mephun me-et pensi dampo pusi kurusar atum pen pachini. Lapen ke second abang ke lake Inglong Akesar lo, lapen ke third abang ke lake Diphu Athan. Lapen Diphu Athan det pen abang ke lake heri lo, Inglong Ariso lo, pen ke Kolong Binjar, laso adunthu, lapen ke ako klemthulo Theso ajor, la Athan lo, pen ke Than Amurti, lapen ke la Konavur lo, last ke Longle Ahi-i, lake Lumbajong mane lake Havar Rongker pusi nelitum hokpon den pin. Ningkan kimi atan lo. Ningkan kimi atan lo, katalon lo, lapen ke Havar Rongker pusi nelitum dak hoke hokpon. Lasi aphrang pen nanglitum karklipon lason do. Aphrang pen karkli ta dolo, ningkan kethom aphrang, mane ningkan thom pardondun klemlo, amatsi angbong aphi abang ke ako angbong ave thudet le. Lasi pining pen ako nelitum malon chicheng thulo, pining pen klempon thu pangchenglo. Lasi aningkanvang ta laso ateng nelitum klempon bompo. Non aphi nangchinglu pon abang ke neli, non prak phelang pon labang neli an than khela bo muta pare prak bo kan pare prak. Laso do neli ahin pen ke. Karbi ningkan kimi lo. Lasi nelitum mane la Lumbajong Havar asi, Havar isi. Lasi la nelitum Lumbajong Rong Asar Havar Amei pensi nelitum pini la Havar Rongker karklipon lo. Lasi Lumbajong arat aphan ansi angsong mane kedam thek aphan. Lapen ke nelitum dak avur akrem kadokave ta arvi kesai ar-e kesai lasi ningkanvang thak nelitum klem me chedam me, rambeng longle, ramphan longle, tikup longle, temang longle, lapen nelitum kethe keding along ta me nelitum chingki dam thek, chethan dam thek, chingki me, chethan me, nelitum Lumbajong arat atum ta ansi mane angsong mane kedam thek, kethe keding along chingki dun thek aphansi nelitum pini Arnam along hirjume hangpon-iklo. Ilitum Lumbajong Havar along ta ilitum Karbi jutang jubat barim Hemphu asokleng pu. Eke ilitum jutang jubat barim lo, ilitum aron barim lo. Lasi pini ilitum Karbi atum ke ningkan kimi puke pini Thangthang achiklo lo. Thangthang chiklo lo, lasosi Arnam arni pen ta Hemphu Hemthe Than Thili pen chepame. Jo lasosi nelitum rong asar do-an pen nelitum chingrumlo. Pen non amat ke jo vomut vokan anta sob anta me-et chenap chedip ave pen bo bat belang langthe langpong phlak plelang. Pen non neli keklemdun abang ke Konavur lake avur akrem arvi ar-e pasai, nihang niyang kepaponji aphan ili Karbi kurpho dome thakme aphan tekok teki honghap hongru do nangne pu aphansi non neli abang ke Konavur pu la abang ke neli keklemdunlo. Lasi neli men ke Bidya Sing Ingti pen neli lamthe la-anchotlo. Kardom.